Saluton miei cari! Hodiaŭ ni havas feston. Mi gratulus ĉiun esperantiston. Dankon, ke vi daŭre parolas, skribas kaj kreas en Esperanto. La komunumo ekzistas nur danke al vi. Kaj hodiaŭ mi estos via poŝtisto. Antaŭ semajno mi iniciatis la projekton Skribu leteron al Ludoviko Zamenhof. Anoncitaj estis ĉie. En mia Patreon, en YouTube, Facebook, Twitter, Reddit kaj mia vivo. Mi invitis vin skribi leteron al Ludoviko Zamenhof. Ne venis multaj leteroj, sed ĉiu estis plena de amo, zorgo kaj respekto al Esperanto. Estis vere interese al mi legi ilin. Dankon! La plejparto de leteroj estis sufiĉe longaj. Mi iomete mallongigis la tekstojn kun permeso de la aŭtoroj. La originaloj estas legeblaj sur mia Patreon-paĝo. Unue mi legos mian leteron. Kara Ludoviko Zamenhof, se vi demandus min hodiaŭ, kiel fartas via lingvo, mi respondus rekte. Esperanto vivas, ĝi ŝanĝiĝas kaj adaptiĝas al la mondo de 2021. La problemo estas ne en la lingvo, sed en la movado. Dum la lastaj jardekoj ne ĉiam estis klare, kiel Esperanto povas esti utila hodiaŭ. La komunumo maljuniĝas, malmultaj junuloj aliĝas. Ekzistas projektoj, sed ne ĉiam ili interkovras. La teknologio ankaŭ ŝanĝas la situacion. Aŭtomataj tradukiloj forprenis parton de la praktika neceso de komuna lingvo. Tiam oni jam ne povas prezenti Esperanton nur kiel ilon por internacia komunikado. Kaj tamen la lingvo vivas. Ĝi ekzistas tie, kie homoj uzas ĝin por vivo, por rakonti pri sia tago, por esti kune, kaj ne por idealoj. La esperantista publiko estas inteligenta, klera, ŝatas sinceron, komprenon kaj respekton al homoj. Ĝi valoras realajn rakontojn kaj spertojn, ne abstraktajn ideojn. Malpli da ideologio, pli da tio, kio vere kunligas homojn. Kunligiĝo gravas ne por belaj vortoj, sed por ke la lingvo reale vivo. Komunaj blogoj, podcastoj, videofilmetoj kaj aranĝoj kreas vivan spacon, kie la valoroj de Esperanto, respekto, kompreno, sincero realiĝas praktike. Danke al via lingvo, ni ne sentas nin solaj. Post skribo en la konstruaĵo, kie vi laboras, kiam vi loĝas en Grodno, oni malfermis vintrinkejon, kiu nomiĝas Esperanto. Mi vizitis ĝin kelkfoje. Mi ne provis la vivon, sed la manĝaĵoj estas bongustaj. Al vi certe plaĉus. Kun respekto, Ksenik el Belorusio. Kaj jen la leteroj de miaj karaj abonantoj. La unua letero venas el Ĉeĥio. Saluton! Mia nomo estas Pavla kaj mi loĝas en Ĉeĥio. Saluton, Pavla! Mi esperas, ke mi ĝuste prononcas vian nomon, se ne, pardonu min, pardonu. Kara Ludoviko, dankon pro la mirinda lingvo. Mi praktikas ĝin jam de 30 jaroj. Danke al Esperanto, mi renkontis multajn amikojn. Mi estas granda amanto de hundoj kaj kobajoj. Do mi fondis grupon en Facebook, nomitan Esperantista kobaja kaj hunda amerikaro. Bonetan letereto. Mi ĝojas, ke Esperanto helpas realigi kreemon. Dankon al vi, Pavla. Mi enrigardis la grupon kaj vidis tiujn belajn bildojn. Beleco. Mi amas bestojn.
La sequoletero estas de Vasco Rogeon el Parizo, Francio. Mi esperas que mi giuste pronuncias via nomon, se ne, pardonu. Cara signoro Zamenhof, vi estes al mi unu el tiu, homo de paco en mondo plena de disiĝo, konstruisto de pontoj en jarcento, kiu konstruis murojn. Vi estas, laŭ mi, trankvila heroo, sen armiloj aŭ flagoj, nur kun lingvo, kaj nesukebla fido je la homaro. Se mi lernis Esperanton, tio ne estis nur pro scivolemo pri lingvoj. Mi jam renkontis mirindajn homojn danke al tiu lingvo, kaj mi scias, ke multaj aliaj renkontoj ankoraŭ atendas min tra la tuta mondo. Longtempe mi kredis, ke la angla povus reprezenti tiun idealon. Esperanto, aliflanke, ne portas dominajn antaŭjuĝojn. La esperantista kulturo estas komuna heredaĵo, sen posedanto, sen imperio, sen centro. Mi foje imagas la solecon, kiun vi eble spertis. Tamen vi persistis. Mi profunde dankas vin. Esperanto ne dominis la mondon, ĝi kunligis homojn. Tamen mi permesis al mi respekteman, sed sinceran plendon. Vi fondis la esencan parton de via lingvo sur Eŭropa vortprovizo. Mi esperas, ke Esperanto plu riĉiĝos per pruntoj el lingvoj el aliaj kontinentoj por fariĝi ĉiam pli vere universala. La mondo parolas senĉese, sed ĉu en ĝi oni vere komprenas unu la alian? Via revo, paradokse, eble neniam esti tiel necesa. Eble via revo ne povis plene sukcesi, sed ĝi ne povis ne esti provita, kaj tiel ĝi daŭre vivas. Vi plantis semon. Al ni nun jen la tasko kreskigi la arbon en ĉiuj partoj de la mondo, kun respekto kaj dankemo Vasco. Bona kaj grava letero. Mi tute konsentas kun ĝi. Mi scias, ke esperantistoj estas inteligentaj kaj kleraj homoj. Vasco, dankon pro la partopreno. La sekva letero estas de Juliana Vaŝ-Sedege. Mi esperas, ke mi ĝuste prononcas vian nomon, se ne, pardonu. En Hungario, sed nuntempe ŝi loĝas en Vjetnamio. Kara amikino Ksenik, mi volonte renkontiĝus kun Ludoviko Zamenhof, se ekzistus tempmaŝino. Ĝi ne ekzistas. Do mi restas kun leterskribo. Jes, tio estas interesa demando. Kion mi dirus al Zamenhof, se mi povus skribi al li? Jen mia letero. Kara doktoro Zamenhof, via ideo pri internacia lingvo vivas ankoraŭ, kaj ne nur vivas, sed disvastiĝas tra la mondo. Esperanto nun estas uzata en interreto, en videoplatformoj, podkastoj, reta instruado, vojaĝado kaj korespondado tra la tuta mondo. Homoj el ĉiuj kontinentoj lernas ĝin ne pro devo, sed pro ĝojo. La aferoj pri Esperanto en la mondo hodiaŭ estas miksitaj, sed esperigaj. Ĝi ankoraŭ ne estas la universala dua lingvo, pri kiu vi revis, sed ĝi havas fortan tutmondan komunumon, vivan, malferman kaj kreeman. Ekzistas multaj retaj kursoj, centoj da renkontiĝoj jare, Esperanto-muzeoj, universitataj studoj kaj novaj generacioj de junuloj. Esperanto donas la senton, ke komunikado ne devas esti subtemita al superforto de la plej potencaj nacioj. Ĝi helpas homojn vojaĝi kiel gastoj, ne nur kiel turistoj, krei amikecojn trans kulturaj limoj. Fakte, oni povas danki al vi. Danki al vi, multaj homoj trovis amikojn, partnerojn, edzojn kaj edzinojn, eĉ tute novan montrigardon. Antaŭ 25 jaroj mi vivis malriĉe en eta hungara vilaĝo, sed
tiem Esperanto tute ŝanĝis mian vivon. Mi faris pli ol 20 geamikojn tra la mondo el Ĉinio, Kubo, Brazilo, Japanio, Mongolio, Rusio. Loĝante en malgranda vilaĝo, tamen mi povis ekoni la mondon. Mi estas hungarino, sed nun mi loĝas en Vjetnamio, kaj ankaŭ ĉi tie pere de Esperanto mi havas multajn vjetnamajn geamikojn. En mia familio, krom mi, ankaŭ mia filino kaj poste ŝia edzo eklernis kaj uzas nian verdan lingvon. Saluton al ili. Postskribo. Ili ĉiam konservu la spiriton de Zamenhof, ke la lingvo restu viva, kantata, skribata kaj parolata, ne nur kiel ilo, sed kiel ĝojaĵo, ke ĉiu esperantisto trovu almenaŭ unu amikon en la mondo danke al tiu lingvo. Unu demando al vi, kara Ksenik, kiun aŭ kian plusan donis aŭ donas Esperanto al via vivo en ĉiutaga vivo? Unue mi volas diri, ke via letero estas tre interesa. Dankon. Esperanto donis al mi bonegan mensan ekzercon, vasigis mian komprenon pri homa naturo, helpis realigi kreemon kaj donacis al mi inteligentan, afablan kaj kompremenan publikon el la tuta mondo. Ĉi tio min inspiras. Jen mia persona profito el Esperanto. Dankon pro la demando. Ni daŭrigu. La sekva letero estas de Jen Claude Roy el Francio. Mi esperas, ke mi ĝuste prononcas vian nomon, se ne, dankon kara Ksenik pro via bona ideo. Nedankinde. Dankon al vi pro via letero. Jen mia letero en 2025. En decembro 2026 mi skribos alian leteron, se mi tiam vivos, kaj se vi akceptos denove zorgi pri la poŝtoficejo de Zamenhof. Mi esperas, ke vi vivos, kaj tiu ideo plaĉas al mi. Plej verŝajne ĝi estas la komenco de nova tradicio en mia blogo, sed ĝi dependas de vi. Se la rubriko plaĉas al vi, ŝatu kaj skribu komentojn, kaj tiam ni ree renkontiĝos ĉi tiutempe venontiare. Do letero. Tre kara Ludoviko Lazaro. Ĝojan naskiĝtagon. Jam 166 jarojn aĝa. Via naskiĝtago fariĝos por ni, viaj posteuloj ĉie en la mondo, bona okazo por memori viajn oferojn, vian idealismon kaj vian vivon. Kiel estas via movado nuntempe? Nu, mia opinie, ĝi iel vagetas. Multe homoj laboradas, kiel ekzemple Ksenik, la diligenta leganto de tiu ĉi teksto. Sed pro neklara celo, pro neklara agatplano por atingi celon, pro nekunlaboremo de ni ĉiuj, la afero ne povas disvolviĝi. Kvankam ĝi estas honesta kaj utila, kiel vi mem diris. Kio okazas, por ke oni ne trovu la ĝustan vojon cele al la disvastigo de Esperanto. Mi petas pardonon al vi pro mia aŭdaco kritiki vin, sed mi opinias, ke tiu grava problemo datiĝas de la komenco de tiu lingva kaj homa aventuro. En viaj unuaj tekstoj, poemoj, paroladoj, vi neklare indikis, ke tiu impona afero devigas nin kunlabori por atingi sukcesojn. Ekzemple, en la poemo La vojo vi diras, ni semas kaj semas, neniam laciĝas. Cent semoj perdiĝas, 1000 semoj perdiĝas, ni semas kaj semas konstante. Tion oni faradas de jardekoj, sed ĉiu movadano faras laŭ sia bontrovo. Sekve mankas efikeco. La semoj efektive perdiĝas. Mi esperas, ke UEA iam trovos solvon kaj manieron eliri el tiu sakstrato. Tamen, kiel oni diras en la franca, dum estas vivo,
estas espero. Kaj eble iam mirakle Esperanto trovos sian vojon en la mondo malgraŭ nia senkuraĝiga dokuvabohuo. Ni plu fosu nian sulkon. Ni havas demandon al vi, kara amiko. Ĉu vi ne intertempe resurektis kaj denove vivas ie sur la tero? Povus esti oportune verki novajn, trafajn poemojn por indiki pli adekvatan vojon al ni ĉiuj. Ĝis la plezuro vin renkonti. Rapidu, ĉar mi estas jam 70 jarojn aĝa, kaj post mia forpaso mi probable ne resurektos. Mi ne estas sanktulo kiel vi. Sincere, via admiranto, jen Claude Roy en Francio. Dankon, kara Ksinik, pro via legado. Nedankinde. Tre grava letero. Mi ŝatis ĝian rektan kaj honestan tonon. Kaj mi eksciis novan vorton, dokuvabohuo. Dankon pro via partopreno, kara amiko. La sekva letero estas de Oldřich Arnošt Fischer el Ĉeĥio. Mi esperas, ke mi ĝuste prononcas vian nomon. Estimata doktoro Zamenhof, mi estas moravia esperantisto, kiu loĝas en Ĉeĥia Respubliko. Nun mi estas 70-jara pensiulo, sed kiam mi estis bestkuracisto, mi lernis kelkajn lingvojn, kiujn mi bezonis por mia laboro. El ili mi jam multon forgesis, sed unu lingvo, la plej ŝatata, estas neforgesebla, via Esperanto. Vere mi esperantistiĝis en la jaro 1999. Kiam mi fariĝis membro de Esperantista klubo Brno, mi lernis Esperanton pere de koresponda studado kaj en la jaro 2009 mi sukcese trapasis ekzamenon pro scio lingvo. En tiu ĉi jaro mi havis honoron partopreni en Universala Kongreso de Esperanto en mia urbo Brno. Danke al Esperanto, mi en la jaro 2010 konatiĝis kun mia edzino Gabriela. Saluton, Gabriela! Ŝi estas hungarino, kaj Esperanto estas nia komuna lingvo. Mi havas multe da belaj travivaĵoj el esperantistaj agadoj, en kiu ni kune partoprenis en Ĉeĥa Respubliko kaj eksterlande. Germanio, Pollando, Hungario, Rumanio, Francio, Italio. Mi estas amatora natursciencisto, verkas librojn pri naturo en Esperanto. En nia klubo mi prelegas. Mi rememoras vian ideon, ke ĉiu lingvo kaj ĉiu nacio devas libere evolui. Pro tio mi kunlaboras kun Muzeo de Romaa Kulturo en Brno. Mi ne kapablas kontentiĝi kun trista fakto, ke ankoraŭ en la mondo okazas militoj, kiuj estas eĉ pli kruelaj ol la milito, kies parton vi travivis. Koran dankon al vi, doktoro Zamenhof, via dankema lernanto Oldřich Arnošt Fischer. Ksinik, kaj ankoraŭ mi demandas, kiom da esperantistoj estas en Belarusio? Al tuta esperantistaro mi deziras bonan sanon, optimismon kaj pli grandan aktivecon. Esperantistoj ne devas resti flanke de signifaj eventoj. Koran dankon pro tia informa letero. Estis tre interese legi ĝin. Do jen mia respondo al la demando. En Belarusio estas nemulte da esperantistoj, sed ekzistas asocio, kiu nur disvolviĝas. Mi esperas, ke en la estonto estos pli da esperantistoj en Belarusio. La sekva letero estas de David G. Otavio Aumaida Juliano. Mi esperas, ke mi ĝuste prononcas. Saluton, kara Ksenik. Kiel vi fartas? Mi fartas bone, dankon. Mi estas David. Mi loĝas en Brazilo. Mi eklernis Esperanton en 2017. Mi ne estas flua, sed mi kapablas komuniki bone. Esperanto ebligas, ke mi povu komuniki kun multajn homojn
en alie landoj kaj kulturoj. Se zamenhof estos vivanta, mi dankus lin pro lia kreaĵo, kiu kapabligas min paroli alian lingvon. Mi deziras al Esperantujo pacon, sanon kaj multe da babilado. Post skribo. Mi tre amus manĝi vian panon. Bonaj vortoj. Kaj koncerne panon, estas ankoraŭ tro frue dividi ĝin kun iun ajn. Sed mi estas survoje al sukceso. Kaj la lasta letero estas de VO3 el Rusujo. Mi esperas ke mi saluton. Mi estas VO3 el Rusujo. Mi gratulas ĉiujn pro la naskiĝtago de Zamenhof. Mi volus danki doktoron Zamenhofon kiel la iniciatinton de Esperanto pro la ebligo de internacia komunikado. Esperanto daŭre vivas nun kaj helpas konatiĝi kun malsamaj kulturoj. Nuntempe rete oni povas trovi multajn amikojn el malsamaj landoj pere de Esperanto. Ekzemple, mi trovis amikojn por praktiki lingvojn, priparoli kulturaĵoj kaj novaĵojn. Min aparte interesas la angla, la hispana kaj la germana, kaj estas multaj helpantoj pri ili inter esperantistoj. Mi certigas, ke Esperanto plenumu la celon, dirigitan de Zamenhofo, konduki homojn al produktoplena dialogo kaj kompreno. Senik, mi scivolas, kiuj lingvoj kaj kulturoj interesas vin krom Esperanto kaj ĝia kulturo. Ĉu vi planas esperantigi iun enhavon de tiuj lingvoj? Mi deziras al ĉiuj esperantistoj pliajn sukcesojn en siaj streboj kaj deziroj. Dankon pro la letero. Kaj bona demando. Ĉefe mi interesiĝas pri Esperanto. El aliaj kulturoj mi ŝatas azian arkitekturon. Kaj estos interese al mi spekti esperantistajn blogistojn el diversaj landoj, kiuj rakontas pri sia hejmo. Kaj mi havas multajn proprajn ideojn kaj projektojn, do preskaŭ ne restas tempo por traduki enhavon de aliaj. Sed tio estas bona ideo. Mia telefono senkurentiĝis, kaj mi prenis alian telefonon por filmado. Tial la bildo eble iomete ŝanĝiĝos. En la leteroj videblas ĉeftemo, la loko de la lingvo kaj la komunumo en la nuna mondo. Sendube ni travivas krizon, sed mi opinias, ke tio ne estas la fino, sed la komenco de nova etapo. Sincere, mi neniam kredis je fina venko. En 2021 la problemo estas duobla. Fragmentado disŝiras la movadon en centojn da nekonektitaj iniciatoj kaj eŭropcentrismo faras ĝin fermita kaj unuflanka. En tia medio novaj homoj malfacile komprenas la sencon de lernado de la lingvo. La ideologio estas bela, sed la nuntempa homo elektas utilon kaj komforton. Post trapaso de kursoj multaj simple ne scias kien iri plu. Videoj pri tio, kio estas Esperanto, estas multaj, sed preskaŭ ne ekzistas enhavo en la lingvo mem pri vivo, ĉiutago, vojaĝoj, kulturoj kaj tiel plu. Kongresoj estas maloftaj, multekostaj kaj neatingeblaj por la plejmulto. La eliro estas simpla. Necesas krei modernan, ĉiutagan enhavon ĝuste en Esperanto, por ke post lernado de la lingvo homo povu resti en vivospaco. Unigi blogistojn, fari komunajn projektojn, por ke la spektanto trovu tiujn, kiuj estas proksimaj al oni. Montri la praktikan utilon de la lingvo per reala vivo, ne per sloganoj. Forlasi la malnovan retorikon pri savado de la mondo, rekoni malkaŝe. Esperanto ne povus venki teknologion kiel ilo. Sed ĝi povas venki kiel kulturo, kiel komunumo kaj kiel spaco sen politika ŝarĝo.
Traducilui ne anstataus homoin liguin kai la culturan codum. Se forigi la ideologian premon kai cesi vendi la mission, la lingua farigas tion, kio gi ciam estis en sia plej bona nivelo. Medio, kie homoj vere renkontiĝas kai restas. Kaj kiaj vojoj el tiu krizo vi vidas? Skribu en la komentejo. Dankon al ĉiuj, kiuj partoprenis en ĉi tiu projekto. Mi amas, kiam ni kune kreas enhavon. Ridetu pli ofte, skribu leterojn kaj ĝis la revido. Per la fotografo e ancora un saluto alla Barcellona Gruppo di Francia, sempre al